15h, l'heure du crime. Ici Carl Brochu. Mardi 13 février, ici Valérie Leboeuf. Voici les 1505e Bon après-midi, jour. mesdames et messieurs. D'abord, les de événements tout. liés à la violence armée ont connu une baisse significative. Ah, arrête, c'est pas vrai, là. Ta gueule, ça a fait que ça d'augmenter, surtout depuis la nomination de Fatih Daguerre à la ville de Montréal. Fait que viens pas me dire que les crimes contre les Christie d'armes à feu pis tout ont diminué. C'est tout le contraire. Il y a eu l'assassinat, Chris, hostie, après toutes les méga perquisitions qui ont pu exister en 4 ans, tabarnak, en 1505 jours. Je m'excuse Valérie Leboeuf, là, ben t'es vraiment pas là. Comment ça se fait que t'as pas la nouvelle plutôt de l'arrestation, justement, même tant qu'à ça, de Fatih Daguerre, de la mairesse de Longueuil, hostie, puis de Valérie Plante, puis de toi-même, en fait, hostie, pour votre complicité puis votre génocide à la tout, pareil comme